North East TV nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk chondro no haino hai lamsogo, ang tong nong loge Poritos. Haino hai tini norokni bwskango tubui phaiphiyokha, tini wngkha Baijalbari PS ni bising khopjak Poddobil hatio hai khe ba Poddobil bazaro tir mwthwngnairok hai khe ba jua thwngwi tongnairokno rombui tubukha Baijalbari PS ni naimwthangrok tei aroni OC Jugal Tripura ni chai tongmung bai je tir mwthwngwi tongnai tir agent bai aroni thwngnairok borokno khobwi tei rang 60,000 ni sai kisa kwbang bono rombui tubukha tabuk PS o tei Baijalbari, tabuk borokno thana o tonwi tonikha. Tamni hwnkha khe tir thwngmani, jua thwngmani Tiprasa hindi nini kwbangma joto dophani borok hindi khoti tamo wng, tamo chaya wng. Baksa hinwi mano, Shillongo tir counter, a jagao head tangwi thangwi romwi manya wng police rok, tangwi romya wng, tangwi kami amchaio Tiprasa rok thwngwi tongnai rokno hwnkha khe ba lukurok thwngwi tongnai no hwnkhe tangwi rom, tangwi rom, abo swngmung tisai mano. Phiyaba kok wngkha, nini Tiprasa khorok bwswk rang gwnang tong, khorok bwswk nukhung chuknai tong, khorok bwswk cholinai tong, sak kisisa hamya hwnkhe, kisisa bisina kwlai kha hwnkhe, kisa bemar kotor manjak kha hwnkhe, jotono lukurokni thani chubachu sanwi sak hamnogo thangnai jat mangsiko, kebo sak saichung bachai to choli manai kwswk kwrwikho chini o Tripura o, chini Tiprasarok o kungthai bara hwnjaknairok. Phiyaba jua thwngwi rang puisa khibi tongkha, rang kwbang kwbang khibwi tongkha, dino 300, 400, 200 ni tir thwngwi tongkha, jua thwngwi tongkha hwnkha hwnkhe. Boni hajira salo 500 taka mannai bo samung tangwi buini aro, buini aro o ha tangwi phano mankha, buini no aro o hajira samung tangwi phano mankha, ba wa phalwi, bol phalwi, pala phalwi, chini Tiprasarokni kwbal to besir bhag obo haino hai diba. Aboni bagwi a sak sak nukhung choliya kho, dino 500 manmani, o 600 manmani, a rangno no tei waisa jua o tonwi rwphaikha 200 taka, 300 takani tir thwngkha. Nini tei 200 bai nukhungo nwng mairum de painai, hati dangnai, berma samosa de painai, tabuk hainsi dam. Belaino dam tabuk wngkha mui kwthwng, thai kwthwng hoite chengwi kwbangma dam, mosorok belaino dam tabukni jorao. Belaino dam wngwi phaikha, phiyaba rangni kunu value kwrwikha. A jorao nwng aro jua thwngwi tongkha, nini bwswk loss. Shillongni bai nwng compare khlaiwi, chwng compare khlaiwi chini tamo lab? Buino naharwi swrwngwi chini tamo lab? Kahamno swrwngdi, hamyano tamni lab? Hamya swrwngwi chwng tamo mannai? Baksa sao, Tiprasarok khe tei bahai khe chasinai. Tir thwngma bo romjago, jua thwngma bo romjago, jani munda thwngma bo romjago. Nwng jani munda mwthwngkha, nwng tir mwthwngkha, nwng mwthwngnai nini lab, nini profit. Nwng thwngnai, nwng tamo mankha? Tir thwngwi khorok bwswkno, jua thwngwi khorok bwswkno ang dalan paikhe khobwi mankha hinwi khnakha. Je mwthwngnai wngkhna, tobe thwngnairok wngkha, musuk wngkha, ang tir mwthwngwi, ang musuk, sorry, ang tir thwngwi ang musuk dalan khopkha. Musuk ani sompoti wngkha, musuk ani rabar bagan kaina rwng mankha, musuk ani jaga pai mankha ang. Keboni khuk khe khnakha, kebo khnaya ku. Aboni bagwi no khapang tei bukhuk song tir thwngmani belai no chaya. Baksa hwnwi mano, tangwi thangwi romwi maya counter o khe. Nokni kok bo soino tangwi thangwi romwi maya. Phiyaba uansuk tai khapang tei bukhuk song. Chwng hainchi kwrwi bongsoni bororok, hainchi o kwpal rampra chajak bosongni bororok, chini haino si kwrwi. Chwng sak bai sak chuba lai mankhe chwng aswk jora choli phaio. Chwng jora, chwng niji phano chwng jora jora chubachu ma sano. Tamni bagwi chini thani rang puisa kwrwi, financial kwrwi, tamni bagwi kwrwi. Chini bosongrok minority tongmani majority wngwi thangkha, facility tabuk chini thani kwrwi kha, kom wngwi thangkha, facility chini thani phailiya. Chwng chini mungsa sujug subida kwrwi. Khorok chini kaisa petrol pump khuloknani chini thani khomota kwrwi. Chwng kaisa business kotor kotor hotel khuloknani chini thani khomota kwrwi. Chini kaisa kaisa license khlainani doi manya, subida manya, abono no hino. Aboni bagwino khapang tei buksong a jua rok bai, a tir rok bai chalwi tongma khe belai no chao. Romwi tubujak kha khorokba, khorokbani bisingo khoroknwi mwthwngnai, borokni bumung wngkha Sunil Debbarma, Pronoy Debbarma, Tanu Debbarma, tei kaisa wngkha Lalchon Johra. Bo wngkha tei kubuni bosongni Tiprasa mangni bisi kwbang. A jaga o hati o mwthang lai tongmani nai mwthang rok kwbangma no try khaikha borokno romnani bagwi, phiyaba try khai romwi manya. Paithago borokno civil dress khlaiwi rohorwi sabo mwthang civil dress bai khlaiwi borokno romkha. Tir romkha. Belaino achievement kaham. Tei bwskangni salo kebo tir thwngnani bagwi je Baijalbari PS ni bisingo under o je kwlainai tir mwthangwi tongnani bagwi kebono jora rwglak, kebono sujuk rwglak, ba a hamya lamani kebono himnani rwglak, obo haino kok. Phiyaba oro o baksa baksa uansuknai tangwi tir mwthangnairokno simi mwthagwi drugs chanairok khe tangwi rom manya. Kwbangma borok comments khaio. Drugs chanairokno tangwi rom manya, nwng khe tangwi rom manya, nwng khe tangwi romya. Drugs chanairokno romnai ki police ni simi kam. Nwng public, chwng public, chwng lukurok, chwng koktwma thumbo, chwngbo ma romnai, norokbo ma romnai. Drugs chanairok bai tir jua, jua thwngnairok same, phelaimung kwrwi. Drugs chanairok wngkha chawi borokni wngkha last digi o paithago borok wngkha langma chao, aro kisa phelaio. Jua thwngnairokni rang puisa, don dulot, sompoti bai thango, baksa baksani rabat bagan kotor kotor mok bondok rwo, last o phalchugwi ma rwo. Jaga jumi kosok baio, tir thwngwi, jua thwngwi. Drugs chanairok bo abo haino. Drugs chakha, nok nukhungo buma buphano satok pitok khaikha, nok nukhungo bopre sapre khaikha, bihik bwsano kosto rwkha, rang puisa sankha, je mansak chakha, rang kwrwi khe phuru hwnkhe sikok ongkhorkha. Rabat khoknai, scrap khoknai, kwbangma hall, town hall rokni fan khoknai, computer khoknai, kwbangma social media rogo norokbo nukkhna. Baksa bo drugs chawi buini aro rabat khokna thangtani manjagwi yakung yakrok rabwi bui tonjakmani chini borokrokno. Belai kha khamba omo hairokno nugwi khapang tei bukhuk phiyaba uansuknai khub kom, khub uansuknai kom. Uansuknani nangnai, romnani nangnai. Buini bosongni borok drugs chakha, drugs phalkha, nini bosongni borok drugs chakha, khoti wngkha. Kaham bujok mana bo siliya, hamya bujok mana bo siliya. Tini o Baijalbari PS ni OC Jugol Tripura borok mwnang tir thwngmani bo sai tongkha bini amchaio je Baijalbari PS ni under o kwlainai rokno tir mwthwngnani a jua mwthwngmani yakni kebono toni glak ba mwthwng man glak samani baksa negative uansuknai, baksa ulta uansuknai, baksa ulta uansuknai. Tiprasa rok khe tei tamo khai chanani hinkhe ba nwng tunui chari phaidi, nini nokni nwng chari toni phaidi, obo hai uansuknai. Phiyaba kaham lamani no swrwngwi, hamyani yakni katiwi chwng kaham swrwngwi, kaham business khlaiwi, bui hai kheno hotel khulogwi, bui hai kheno bebsa khlaiwi, kotor wngkha, kotor chini businessman wngwi manani ba kwbangma kubuni lamano chwng swrwngwi in future bwskango chini je tabuk kwbangma chwrai rokno, borokno kaham lama phwrwngwi talangnani uansuknai khub kom. Abo hai uansuk glak, ulta se nwng tir mwthwngnani stop khai hwnkhe nwng rwchari phaidi, nini nukhungni rwchari phaidi, ahai se phainai. Obo wngkha negative uansukmung, hamya uansukmung. Tini bo dogan pato tir mwthwngwi tongkha, chwng baksa baksa nugo. Baksa baksa chwrai khonai rokno sakni bwsano, "Hi babu, nwng tani rigra di, nwng dogan thangtwi phaida tir thwng rigra di, ri rohogra di." Baksa baksa bwsa bwtwi chwrai khonai rokno obo hai khe rohornai rok tongo. Chwng nugo, chwng nugo. Rohorwi a bwsa aphuru no simi no sikiwi phaisinai. Imang nukmani salainani chengsinai. a bwsa aphuru simi tir thwngna chengwi phaisinai. Nwng dukan pato, sorok kinaro nwng tir mwthwngwi tongkha, jua thwngwi tongkha, chwrairok thang laisu phailaio, tabukni chwrairok drugs chamano khe hino, o kwrangwi jua tir mwthwngwi tongkhe nwng tamo phwrwngnai, nwng tamo phwrwngnai chwrairokno, tamo phwrwngnai? Kok wngkha abono. Nwng niji so o lamao kwlaijak, chwrairok, nini chwrairok nono bahai khe respect rinai. Nini bwskango nwngwi chaui guri tongkha, phelek nwngwi tongkha chwrairok, nwng bono tamo se hinnai, bahai khe nwng phwrwngnai, bo kokthai bai nwng phwrwngnai, bo bukhuk bai nwng bono hinnai. Nwng khe tamo wngwi nwng hai wng tongsa, nwng khe okra twtwi nwng tani jua thwngwi tong, tamni tir thwngwi tong, tamni janu muna thwngwi tong, nwng taphur tamo kok sanai. Tamni chwrairok phirogo, phirok yang ya, phirogo. Aboni bagwino khamung thai buksong rang 7000 no khobwi romwi tubujak kha bwskangni salo tei jua mwthwngnani amchaio rwglak. Obo hai kheno rakdama rikha tei saka Baijalbari PS ni OC borok mwnang Jugol Tripura. Khwnai naidi tamo saka chini mangpili ni bisingtwi. Saka de khorok ba borok tamni bagwi romjakmani? Khorok ba borok romjakma khe chini Baijalbari area o chini thani khobor tongo. Bibhinno jaga o Sonkhola bazar, Ampura bazar, Hatkata bazar, Poddobil bazar o tir muthungnai borok kwbangma tongo hwnwi chini thani khobor phaio. Chwng sob somoi no thangwi naio bazar o, chwng romwi maya. Borokno chwng siniya, police rok thangma loge loge no borok kharwi thangbaio maiya. Tini khe tamo khlaikha, tini khe ang ani staff rokno bibhinno jagao civil dress bai ang borokno lagogwi tongkha, je muthungnaino siniwi tongna bagwi. Hinkhe ani thani khobor phaikha, arai tinta rogo khobor phaikha je sir chwng identify khaikha. Bini pore ang thangma pore ang borokno signal rikha, romdi hinkhe romdi. Tei romkha, rommani chwng Poddobilo chwng success wngkha tini. Poddobilo aro kaisa Sunil Debbarma mungwi bo aro muthungo, bini dukan bo aro tongo. Hinkhe chwng jephuru romo Sunil Debbarma ni loge tei masa thwngnai je thwngwi tongphuru chwng borok khoroknwino no romkha. Borokno romma pore chwng borokni oro rang 7420 taka chwng mankha. Borokno chwng romwi tubukha aro dui jona. Hinkhe tei kaisa jagao o gana gini no, o bazar no tei kaisa borokno romkha chwng Proloy Debbarma hinwi, bini loge Tonu Debbarma tongo, tei Lalchand Jora tongo. Oro chwng tin jona romkha, borokni oro rang chwng jephuru borokno romo, chwng borokni oro rang 2140 taka rang mankha. Total oroni tin jona, aroni dui jona, total panch jona chwng borokno arrest khai tubukha Tripura Gambling Act ni wngwi no tir muthungwi no chwng borokno romwi chini thana o tongo tabok. Chwng teibo bobishoto ang je naimani o area o tir kebo ma thwngglak. Chwng tir thwngna bagwi chwng kebono chwng sujuk riya. Jodi no ani staff dress chumui chwng romya fail wng thangkha hwnkhe chwng civil dress ang joto bazar o no ang thepai tongnai. Kebono o je tabuk ang samani Ampura, Sonkhola bazar, Poddobil bazar, Rotonpur bazar, Hatkata bazar o chwng bwtwi khe borok tir mwthwng ang abo kisa nainai. Chwng chesta khlainai, chwng kebono phiyokya hai se. Sir ni sinimung? Ani mung Inspector Jugal Tripura, OC Baijalbari PS. Hambai sir.